Haluu Maria. Kingullermi videoliorama takusinnaasatoorsi immaqa videomi tassani uanga imminut ilisaritinnera. Uani kanalimi takoqqammerparput kingullermi sanaanni. Taava eqqarsarpunga taanna eqqaarnittuut filmiliorneq assiliineq kreativitetilu taakku sammisussaavakka. So, kanalinni malinnaasimagussi, Johansi, link kanani descriptionimiippoq. Immaqa takoreersimassavarsi malinnaasimasut, SD-korti kingulliit takkuteqqammerput assiliiviaqqannut atorsinnaasannut. Tassa taanna vloggerussutigalugu atortartussaavara. Og det vil sige, massakkuminngaanniit video tullinnguuttut, we can leave, we can actually leave. Taavalu assiliisartarsinnaalluta. Taava takisuulioritigivallaanngikkaluarlugu aasiit, how about you and I marluulluta? Let's go outside and explore things. Kingullermi ilisarititsineruvoq video kingulleq. Taamaammat ininniinnarpunga oqaluttuaralugulu suna sammisarnerlugu, hvor jeg kommer fra, suminngaanneernerlunga assigisaallu. Taanna asuli imaattuinnarallarpoq qanormaa ilisarititsineq. Taama oqaatiginikuuarpara assiliisarneq, filmiliortarneq kreativitetilu sammisarniarlugit. Taava eqqarsarpunga ullumikkut vi skal tage noget landskabsfoto. Aamma scene allanngorattaalaassaaq, ulloq alla seqineq nuisoq, ilaanni seqineq tarrittoq, taakku filmiliortartussaavakka. Taava taamaammat scene allanngorattaalaassaaq. Taava ullumikkut Nuutoqqamukarpunga. Tiguniarsarissavara assi tassa the feeling of emptiness. Taanna I'm gonna try to capture the feeling of emptiness. Taamaammat stay tuned. Ila ullutsinni kinaluunniit assiliisinnaavoq. Qanorsuarluunniit assiliisinnaasarputit. Ingammik kikkut tamarmik smartphoneqaallartillutik. Qanorsuarluunniit assiliisinnaavutit. Kisianni illit apeqqutaavutit qanoruna inuit isigitikkusuppigit. Suunukua misigissutsit qaffakaatikkusukkitit assiliinippit tungaatigut? Like, what do you want to make people feel? Okay. Tuma misillugu imarmut qanilligaluarutta. Immaqa assit kusanarnerusinnaagaluarput. Okay. This is perfect. Aajuna angallat. Aamma ilanngullugit assigilaassavarput. Assiliineq sorpassuusinnaavoq. Aamma nuannarinnarlugu assiliisoqarsinnaavoq. Hobberalugu, soqutigalugu. Inuppara aamma allatut aamma atortarpaat. Qiimaneq, eqqaamasassat, kammalaatit, qanigisat. Tamakku eqqaamaniarlunga aamma soorunami aamma assiliisoqartarpoq. Kisianni ilimagaara aamma inunnik allaqartoq soorlu. Soorlu killissaminnik aamma ujaasisut. Qanoq iliorsinnaava Qanoq allatut assiliisinnaaguma. Sunuku oqaluttuariniarikka. Qanoruna oqaluttuariniarikka. Qanoruna misigititserusuttunga. Nuannaraara. Aliikkutarivara. Kikkunnorpaamik. Kammalaatit. Social media. Okay, location allamukalaassavugut. Taakku Nadia takuvugut, okay, fint, ajunngilaq. Taava kisianni, I want some real isolation. So, uumasoqanngitsoq taamaallaat isikkivik. The feeling of emptiness, soorlu imaqanngitsutut isikkulik. Taama sila ajortikkiartuaartumik malunnaq. Aamma ajunngilaq, I want some dramatic photos. Taamaammat silagittumik assiliissalluni nuannerpallaarneq ajorpoq. Ingammik naturfotografi. Taakku assorujussuaq pikkunarpugut. Taava kisianni imatut, woo! Imatut silarlutsillugu nuannertorujussuarput assiliiffigissallugit. Det skaber virkelig drama. Aamma, it just means that we go a little extra mile. Soorlu sulilaalaalaannguaq. Imaluunniit vi går den ekstra skridt. Assit kusanartut assiliniarlugit. Taamaammat, we out here. Aamma takusinnaavara Massimut nalaaniikkunarpoq sensorinni qernertumininnguaq. Apummiguni immaqa nittaalimilluunniit isertoqarsimagulartoq sensorinnut. Kisianni angerlaruma salilaarlugu. So, why go the extra mile? Immaqa mobilernilluunniit assileriaannaraluarlutit. Sooq pisariaqarpat ukua assiliissutit akisoorujussuit pisarisariaqartut? Well, maybe because it's fun. Immaqa nuannisartaratta. Immaqa aliikkutigisaratsigu. Arlaannik oqaluttuassaqalaaratta. Taava kisianni pisariaqavippat taamatut akisoorujunnik pisiortornissaa? I don't think so. Well, we do it because it's fun. Nuannerami. Taavalu sungami aamma kusanartulilaarluni. Uannut immaqa processi immaqa nuannarinerusarpara. Soorlu ima silarlutsigisuanilluni inuit isersimarneranni. Imminut aliikkusersorluni, misigisassarsiorluni, paasisassarsiorluni. Taava aamma soorlu imaatsillunga aamma periarfissitsialaasarpugut soorlu imminut unammillernissaa. Killissamik ujartuineq. Kinaavunga, kinaavi. Tassami ila pinngortitaq aamma kisimiiffigalugu eqqissinartorujussuusarpoq aamma. Immaqa uannut inuttut immaqa aamma suna personlig terapeutitut atorsinnaavara soorlu. Silarsuaannerujoorlunga, nipilersuutinik tusarnaarlunga. Silerusutakka assilillugit. Nuannisarlunga. Tamakkuunerusarput. Tassami siunertarisartakkat assiliinermut tunngatillugu. Ja, tamaanga ilanngutassiaq uani Maaruni vlogi tamaanga killittariaqalerpoq. Neriuppunga arlaannik takutitsilaarsimassasunga illit aamma nuannaralluinnakkannik. Qujanaq soorlu isiginnaalaarsinnaagavit, taamaammallu kingullermik qujanaq, taava neriuppunga pissanganartorujuk aamma tullinnguuttup kinaassanersoq sulerissanersorlu. So, qujanarsuaq Maria, neriuppunga una video nuannaralugulu arlaannik ilikkagaqalaarsimassasutit. Tullissaanut qilanaarpunga aamma assingupajaartumik sanajumaarpunga assiliinermut, filmiliornermut, kreativitetimullu tunngasumik. Qujanaq soorlu Maria isiginnaalaarsinnaagavit, Mariakkut. Soorunalumi malinnaalerusukkussi, kananiippoq descriptionimi kanalera, subscriberniarisi. Kommentarertaarniarisi arlaannik ilikkagaqarsimagussi imaluunniit aamma uanga taamaattumik assingusaanik assiliinikuuvunga imaluunniit Uummannaq assilissutit kusanat kisianni ajunnginnerusinnaapput imatut soorlu taamatulluunniit kommentarersinnaavusi. Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagassi, videop tullissaani takoqqikkumaarpugut.